enye indlela ebesiyisebenzisa bekunecawa pha next to iprison, kunecawa yase-Universal ndisebenzise kakhulu laa cawa. Bendinxiba ndimemhle ndidrive apha from to iKomani, ndizawufika phaa ecaweni ndi-athende icawa. Abantu basecaweni abasoze bandinothisa, akukho nomntu ugcwele inkulu laa cawa, akukho nomntu ondinothisayo uba hayi mani lo mfana ndimazi ngumntu omtsha lo. So bendi-eyima mna laa majita xa ezawuthini, xa ezawubuyela ngaphakathi awakhonzi wona. Then alapha ngaphakathi icawa. Iphaa phakathi eprison? No, ayikho phakathi, icawa ise-next kwaseprison. Then kulicingo laseprison apha, yabo. So bendithagetha laa majita mna, ndiweyivele laa majita. Besisebenzisa ikawusi, yabo ikawusi, uthatha ikawusi. Uba uzawufaka iselfowuni uzayifaka ekawusini, the next thing uzayijula ezipereshuta ngapha kwecingo. Uthi xa eyibamba yena uyifaka apha esinqeni. Anditsho mos uyaziwa laa mntu ziwadazi uba hayi lo mntu lo ugwetyiwe sezawuphuma. So laa mntu xa esiya esiseleni sakhe akasetshwa, and ke ngoku uyayazi uba le fowuni funeka inike bani and akanawukwenza misteyikhi. Yabo. So bezingena olo hlobo izinto most of the time. So kuye kwenzeka ke ngoku amajita njembe phaa, and yaba imali ibonakala ke ngoku. And ndiqonda mna the best way sendithatha umthamo wento yoba apha ngaphandle noma idraga ndiyifuna apha ngaphandle. Ndahlala ndahlala andayithengisa idraga apha ngaphandle, and abe amajita ijanareyitha kakuhle iprofiti phaa ngaphakathi.